Helo, da ni nôl efo hwn. Fi Gabriel ag Tamika. Da ni'n mynd i survivor, da ni'n mynd i fod y tŷ. Oh my god, gen fi'n llawer ar ôl. Dwi'n sod newydd, ia. Dwi'n fatha marw eisiau yna. Be, mae wedi cael ei torri nid? Na, sbia faint dwi wedi wastio, ia. Dwi wedi lot. Na, dwi'n mynd i gael ei... O, mae yna stôn yma, ia, so dwi'n mynd i wneud stôn sod, ia. Rwan dwi'n just yn mynd i weinio dipyn o cobblestone. Pan dwi efo wyth, dwi'n mynd i mynd yna. Furnace. Ti'n mynd i wneud furnace? Na, dwi'n mynd. Be ti'n mynd i wneud, ta? Oh my god, nothing ma'n wneud. Dwi wedi ffeindio iron. Na. Na, ddo. Ie, iron dio. Na, ddo. Ie, iron dio. Na, okay, just stone. Oh. Yna zombies yna. Oh, dwi'n mynd. Come on! Oh my god, mae hyn yn gweithio fi, ia. Dwi'n just yn... Sbia beth o'n gwneud. Dwi'n mynd o yma gos fi ofyn na spider. Iawn, so... Dwi'n mynd i wneud wooden Dwi pickaxe. Na, wedi cael ei lladd. Dwi wedi cael ei lladd. dwi heb di gael ei lladd dim. Ie, na chdi Dwi gael ei well na chdi yna fo. Na, cos dwi wedi bod yn mynd i fynd i caves yna zombies a beth ti just wedi bod yn mynd i fynd i tillage. Gwrach, dim witch. Si bron disgyn. Mae ofyn... Gyd i helpu fi ffeindio cobblestone na. Dwi'n mwyn gwybod, ia. Na, coal. Dwi'n mwyn gwybod, ia. Nid o'n oes o iris di. Lle o'n lle air fesyd na? Na, cos dwi'n trio gael... Lle mae'r lle o'n meddwl o air? O, ti di pasio fo. O ie. Da ni wedi basio hwnna. Ffordd na di. Ie, ffordd na. Na. Ffordd na di. Na, ci. Ie, Na, ci, oce. Oce. Ie, ma. Ffordd na. Os yw'n belifio fi, ia. Os dwi'n mwyn blifio chdi, ia, Watch be. episode 1. Wedi weld. Books to fail. Dwi wedi ffindio diamond. Na, watch it. Do? Na, watch it. Yn bren fi. Ce, dwi'n mwyn gwybod Mae'n be. wel yn gwneud sens. Ce, so dwi wedi gorffan neu hynna. Dwi jyst isio gaffor i fynd allan. Dwi'n jyst eisiau trio ffeindio... O, Yei. Lle di fama? Dwi'n mynd i lladd hwnna rwan. lle di fama? O. Ia, fi na zombies a bethau fama, mae'n siŵr fydd. Iawn, obviously. Ho, dwi'n so easy. Fama di lle na. Eisiau deud o. O, yn gyda'r crafting table. Dwi'n mynd yn perfect start. Ond mae'n actually not start. Oedd. Oedd o, ia. Ia, Dwi'n mynd i clwydda. Ia, mae'n rhan. Cos nes di farw, ia. Ti di marw 2 waith, ia. A dwi di marw dim, ia, so... Oedd hwnna'n perfect start, ia. Just that, perfect. Ia. Oedd just that... Oedd o really Dwi'n mynd i perfect. jumpio fewn. Be? Ac dwi'n mynd i... Ti newydd ddeud... Cannonball. Ia, ia. O, mae'n ystod. Ie, mae'n ystod. Stone sword. Stone pickaxe gyda fi, as yn Ia, gyda fi stone Gyda fi pickaxe. stone fi. Hihi. Ce, lle mae ti fi? Be? Ti yn nhw'n bod yn wyriad. O ie, fama di'r ail. Lle mae ti fi? Os... Ti di torri fod o. Na, fo. Lle mae o ta? O, chdi sydd wedi brydio fo, ia? Naci. Ia, witching. Sydd wedi brydio fo. O, mae'n desert yna. Lle mae'n desert temple yna. O, ti'n lycio dod o temples? Mae'n just yn TNT explodio everywhere. Yndi di gwybod. Mae yna diamond a bethau yna ddo. Ia, oes. So, os ti'n ffeindio hwn, a ti ddim yn cael ei lladd, mae pawb yn cael ei. Dyna TNT explodes off. O, ti'n ffeindio iron.
Ia, dwi'n ffeindio lot o rhain. Ond mae 'na lafa yna ddo. Mae 'na lafa yna ddo. Mae 'na lafa yna ddo. O, gyda ni drws. Oh, no. Gael hwnna, quick. No. Block off, efo... Sbio beth dwi'n gallu neud. Dwi'n gallu neud drws. Oh my god. Beth excited am drws? Dwi'n bo, mae jyst mor cool. Mae drws really cool ynddi. Na, dim ond. Ti'n rhywun admitio. Mae drws dwi'n cool. Pam, you hurt my feelings. Mae drws dwi'n cool, Aldi. Pam? Drws yn stupid. Hei, paid a deu hynna. Mae drws yn useful. Paid a deu hynna, fatha dat fi. Os fi ddim dat fi, fe mae'n ddat fi wedi mynd. It's so funny. Ia, dwi wedi cael lot o iron, so mae hwnna starts really down. Ie, sut ti'n mynd i meltio fo ddo? Restart. Genna chdi'n furnace. O, no, mae'n edrych yn mynd. Nos. O, dwi eisiau set worlds spawn points yn tu fi. Dwi really hungry a so. Teleportio fi i chdi. Sut? O, na i teleportio fi hyn i chdi. Sut? Cos gynna fi host privilege i hwn. Ie, sut ti'n teleportio? O, den gynna sy'n chdi. Just ar y screen fi. Ie, dwi'n mynd i gael lot o call, a wedyn, mae well mynd o yma, tan ma creepers o bob dim yn mynd i llawn. Lle mae Daisy di mynd wan? Be Daisy cael chdi? Ie. O, Gen fi 5 levels wan. cute di Daisy. Na, dim really. Na, mae'n just ha. Dwi'n mynd i tu fi. Mae jyst yn yw. Mae nos. O, dwi'n gen. Dwi dal i fynd i cef fi yma. Scary. Gen fi digon o wool i wneud gwely arall os ti isio. Dyna hi'n set stay? Teleport to play Tamika. O, ie, dwi wedi ti'n wyth. Dwi wedi fynd i ti chdi. Gynna fi lot o wool. O, gynna ti crafting table? Oes. Crafting table. Mm. Bunch yn neud dau. Na, genna fi gwely. Dys i ddim dau. Dyna i chdi ti allan. Wei, dwi'n newid eich bwyd fi, ti'n newid gael o. Nee. Na. Pasio fo nôl. Na, ddim yn digwydd gyda. Na. Pasio fo. Ti'n mynd gael gwely chdi tan dwi'n gael o nôl. Mae hwn angen extension, ia. Iawn, ti wedi gael hwnnw. Diolch. Wei, na! Dwi'n mynd i fynd yn fama. Dwi'n diolch. Ie. Aw! Neu gei bed fi yn hwnnw rwan. Wei. Wei, na i torri crafting table. Nid o hwnnw. Oce, na i neud o fama, oce? Dwi just torri hwn. O, pam ti torri crafting table? Yn eisiau craftio rhywbeth sti? Cos dwi eisiau neud o fama. Come on. Dwi eisiau neud o fama. Granda, wan iwm. Na, ti literally'n cysgu o stick. Yay! I'm hungry. Ia, mae drws ma wrong, ia. O, sut dwi'n mynd o fama wan? O, sut dwi'n mynd o fama wan? O, no, nes i ddim yn mynd i dod. O, ti'n bod be, dwi jyst gael un drws. No, paida. Pan? Excuse me? Excuse me? Be? Rude! You're very, very rude today. Okay, da ni'n mynd i orffan fan iawn.